Panduk niaka na tua-tua tahe pitu batu martindik alai sadado si taun nadong do au porusi kangan mondo daino na mateanina nagabe panggatimi dihaanggi nagfotoki mansegudang donanay upasahan tuho ilu nawas nirohan ola naudo naung gotosan daku persuada basa-basa ni Tuhan na dilehon Tuhan alai sonori namasi aldoa ino Roma ino satoki pedini pikir asa upasahan nadiro haki hauna wino satoki pedini pikir asa sopu singolmu jala apus mainuki mansegudang donanay upasahan tuho ilu nawas nirohan ola naudo naung gotosan daku persuada basa-basa ni Tuhan na dilehon Tuhan alai sonori namasi aldoa ino Roma ino satoki pedini pikir asa upasahan nadiro haki hauna wino satoki pedini pikir asa sopu singolmu jala apus mainuki Terjuru maritim kita dungin majahaya habis itu saya maritim kita dungin saya kanyang lima acara di acara motok jadi maritim kita tak begitu atas yang buku nomor 212
ayat sada logo ratus orang mata dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan saya. Amin. Dihamuna manami dohot inanami kita saluhutna keluarga disolkot kali-ali nama kawolongi keluargaon naing mudah agama angka rangkaian acara obat adat habat awutai dina naing tapabor hati nang na kita kangolongi siapa ngatongan ibagason dinang opung elprida buru 5 juta lani dipatulinya hatan dewata kita atas surat di Efesus ayat 1 lalu obat tu ayat harian nabi notokon di hidup hurian tahangga bibim semenam hadidok di patiur matani rohamuna asa diboto hamu rumang ni artasi hirimon sian pajugunai rodi surung ni hasangapon si teanon niaka nabadiai di hata Indonesia di dok dan supaya ia menjadikan mata hatimu terang agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilan, betapa kayanya kemuliaan bagian yang ditentukannya bagi orang-orang kudus. Ido sahatna amin maktang yang mahita. Ade Tuhan di mata amanami Tuhan ni nasa namangudu dohot namate jalai nganan pakirimon niaka saluhut na porsea di Kristus Yesus na papunguhon ditikina binuhulmu saluhut na hamitahe akana hinokokmu naung tinubusmu marhite-hite Kristus Yesus naung mati humokopang ido ha porsea nami Tuhan jala pakirimon nami Tuhan nangke di bagasan habok ni roha lungun ni roha kami disiram hamatiani alai manok tong doha porsiawan nami tuho tabua dada hamatiani ujung ni saluhuk natahe alai hamuluan nasaleleng nileleng nado si hai tok tong pasangan terdiri na tua dukang ido nanay huulaho kami marhite-hite ulaon adat nanay hupatu pahami Tuhan patuduhon holong ni roham kupatuduho kami tu keluarga nami bison na di tonga-tonga ni habuk ni roha alani parsirangon hamatiani alani takkas sama Tuhan tiroi hami saluhutna lumobi ma na manguluhon parhata bitikyon asa tung sahala nasyakoy tuan partodi na sida asa tung takkas adat habat ahon namihi naung siniraan ni hatam asa unang marlau dosa kami Tuhan alai jupang las ni roha marujung di bagasa damian non pulau namion ho toktong nama dongani hami
lumobi mahasuhu totison, lumobi matahe naposomi, amang situa nami, amang situasi koping dison, rak dohot keluarga, totong mahona mangalehot dinasida benget niroha, mangalehot dinasida hahipason natakas, bulus niroha laho paburhat tot dainang naku haulong ihamin, totong mahodongan nami Tuhan, lumobi ma di partikian nuaingon di masa ni panahit wabah virus corona 19 nasa doktong dope adong di kumaliang namyo Tuhan asahoma na mangalehot di hami hahipason natakas urang adong nang gosada siya kamyo Tuhan na terpapar kalani ulaon parsauran namyon tuhodo hupasahan tabi sa luhut na rangkaian ulaon namyon sian na mamulai sahat rodi na mangujungnya non upasahat kami matu gagasan tangamu na badiai mangasahon Kristus Yesus martangiak kami tuadopamu amin. Alia manahina di bermagijang, saya pinagagi ang awarmu, saya romana rajongmu, saya saut malu maniroham hingga mengawal sawon na bermagijang. Leon na kami sa rajon ang luar siap hari, saya sama dosa namin sa mga kanisa namin, ilusan niroon na magdosa kami. Unang kami toliro sa pangujunan, palua kami siyang pangago, ay mo na pagmaharajaw, roh tagugur, roh dihasangahon salirin nililingna. Amin asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsauran itu di purbadia ma nama dongani jalama masu hamuna saluhutna. Amin.